Punassaparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānuppassivo viharati catūsu ariyasaccesu. Katañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānuppassivo viharati catūsu ariyasaccesu. Idha bhikkhave bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayo ti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodho ti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti yathābhūtaṃ pajānāti. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogopi dukkho, piyehi vippayogopi dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā ca bhikkhave jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti okkanti abhinibbāti, khandhānaṃ pātubhāvo, āyatanānaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccati bhikkhave jāti. Katamā ca bhikkhave jarā? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarā jīraṇatā khanticaṃ balaccaṃ valīnatā āyuno saṃhāni, indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccati bhikkhave jarā. Katamañca bhikkhave maraṇaṃ? Yaṃ tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamha tamha sattanikāya cuti cavanatā bhedo antaratānaṃ maccumaraṇaṃ, kālakiriyā khandhānaṃ bhedo, kaḷevarassa nikkhepo, jīvitindriyāsu pacchedo, idaṃ vuccati bhikkhave maraṇaṃ. Katamo ca bhikkhave soko? Yo kho bhikkhave aññataraññatarenābhyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkkhadhammena phuṭṭhassa soko socanā, socitattaṃ antosoko, antoparisoko, ayaṃ vuccati bhikkhave soko. Katamo ca bhikkhave paridevo? Yo kho bhikkhave aññataraññatarenābhyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādiyo paridevo, ādivannaparidevanā, ādivitattaṃ paridevitattaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave paridevo. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ? Yaṃ kho bhikkhave kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ ajjhattaṃ kāyasamphassājaṃ dukkhaṃ ajjhattaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ. Katamañca bhikkhave domanassaṃ? Yaṃ kho bhikkhave cetasikaṃ dukkhaṃ cetasikaṃ ajjhattaṃ manosamphassājaṃ dukkhaṃ ajjhattaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave domanassaṃ. Katamo ca bhikkhave upāyāso? Yo kho bhikkhave aññataraññatarenābhyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso, āyatitatthaṃ upāyātitatthaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, upāyāto. Katamo ca, bhikkhave, appiyehi sampayogo dukkho? Idha yattha te honti aniṭṭhā akhandhā amanāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti anatthakamā ahitakāmā abbhasukhakamā ayogakhemakamā. Yā tehi satehi saṅgati samāgamo sammodanaṃ missībhāvo, ayaṃ vuccati, bhikkhave, appiyehi sampayogo dukkho. Katamo ca, bhikkhave, piyehi vippayogo dukkho? Idha yattha te honti iddhāgantamanāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti atthakamā hitakamā bhasukhakamā yogakkhemakamā. Mātā vā pitā vā bhātā vā bhagini vā mittā vā amejjhā vā ñātisālohitā vā, yā tehi satehi asaṅgati asamāgamo asammodanaṃ amissībhāvo, ayaṃ vuccati, bhikkhave, piyehi vippayogo dukkho. Katamañca, bhikkhave, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jātidhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, nā cā vata no jāti ākaṅkheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, nā cā vata no jarā ākaṅkheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, nā cā vata no byādhi ākaṅkheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, nā cā vata no maraṇaṃ ākaṅkheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā assāma, nā cā vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā ākaṅkheyyūnti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katame ca, bhikkhave, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā? Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccanti, bhikkhave, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ.